шығарған қорытынды бойынша уланған деп айтты. Осы қорытындыға сенесіз ба? Өкінішті. Мұстафа деген жарық жұлдызымыз, жарық үлкен бір биік сатыда отыру керек еді, ондай деңгей бар еді, өкінішті. Мына отбасымен байланысыңыз бар ма? Қазымыз да бар, құрт женіп, бәрін алып келгенбіз, сүйірге отырып, шай ішіп, жақсылап танысып. Осыған ықпал еттіңіз ба, әлде өзі барып кездесті ма, қонайтпен? Бір-бірімізді енді керемет енді, енді біз деген оғанда енді, айтқанда, ғашық боп қалды, сонда өзі деген ашық жігітті, демекен қатты қызықты, ананы сұрады, мынаны сұрады, бір күлдір әңгімелерін айтып, Мұстафа қайтыс болып кетті, ой бұл дедім де сол жағы аштық жариялап, үндеу жасап сөйтіп отырған, айтып, мал жігіттер кетті.